Terima kasih masih setia di Edi Sapi Channel, yang selalu update tutorial atau cara-cara yang sangat bermanfaat. Sebelum kita ke video tutorialnya, pastikan dulu tekan subscribe dan tombol lonceng, agar Edi Sapi Channel semakin semangat lagi membuat video selanjutnya. Oke, kali ini tim Edi Sapi Channel akan memberikan cara mengubah suara Anda menjadi suara Google tanpa aplikasi, seperti suara yang Anda dengar saat ini. Simak videonya, dimohon jangan di-skip agar tidak salah paham. Oke, hehehe. Langkah pertama, kita menuju Google Chrome. Kemudian ketik Sound of Text. Setelah muncul seperti ini, pilih yang paling atas yang ada tanda panah ini ya lur. Kemudian scroll ke bawah, masukkan kata-kata di kolom teks ini, lalu scroll lagi ke bawahnya seperti contoh ini ya dulur. Scroll lagi ke bawah, sudah bisa di-play atau di-download. Jika ini membantu, tolong subscribe dan lonceng. Sekian tutorial dari tim Edi Sapi Channel yang bekerja sama dengan tim Google Voice. Selamat mencoba, dan jangan lupa makan babe.